Mga alpabeto. Letrang A. Amigas. Letrang B. Bao. Letrang D. Damang. Letrang E. Eroplano. Letrang G. Gulay. Letrang H. Hari. Letrang I. Itlog. Letrang K. Kamatis. Letrang L. Langgam. Letrang M. Mangga. Letrang N. Nangka. Letrang NG. Ngabil. Letrang O. Okra. Letrang P. Payong. Letrang R. Reyna. Letrang S. Saging. Letrang T. Talong. Letrang U. Unggoy. Letrang W. Wati. Letrang Y. Yoyo.